كرمجه نحب نظهر كان هذي سي بارتي الله يا رسول الله نحن وين نزمن وين الزول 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 الرباح الزول عسل منوان الزول الزول في الأول عسل منوان بارتاجي باسكو يا دي جون كي مستمر على الزول عسل منوان ديو ميرسي الزول الرباح مشي ستيديم كي زوري لاس عسل ما تعزيز. Comment ça va? J'espère que tu es bien stylé. Je vais partager. Plaisir partagé à ta Zeus. Attends, et tu lis le vez. Zulé Mazizo. Zulé Mazizo. Aïe, on tapote et on partage, s'il vous plaît. Ma chère de Gineco. Il mout son. Il a une notification. Il y a beaucoup de monde qui n'ont pas de notification. Azulé Linda Linda. Aslama. Bonsoir Tanila. De Bouira. Coucou Nelia. Coucou. Comment ça va ma belle? Voilà. Assagi Mazizo. La chide maintenant. A votre avis, la chide maintenant. Assagi maintenant. La caravane. Montre-leur les caravanes. Tu les as achetées? Ils sont beaux. Ils sont propres. Ils sont propres. Ils sont lavés. Ils disent beau. Voilà. هاتي دواجي ما دي فرد الطوب الزول يون كان من دنا كروعنا امشي تيلي غيون كان الزول سي براغ الزول دار رباح الزول دي اقبو شميسة عطلما نغيس اقبو إليان ميليسا الزول اي مازيزو الزول اي موجان بونسوار تول موند اسلام انوان اسلام انوان الله يبقي مازيزو اسلام اي مازيزو من ناد لي بيي دفو اكروعن سي با مشي سنتقارم كون وين peut-être ماشي لي عكي peut-être ماشي لي كيراني سنقارن كل يوم امي كل يوم امي واه راه بزاف نفكروا انا واه ايا اون طابوت بلوس دو جيم اي دو بارطاج سيل فو بلي فوالا ماشي كني انا جي ترونكيل دا جين لي كومونتير انا بغيت لي كومونتير نوال السلام نوال بونسوار ليندا اثي يحيى ست ست قيل هذا سيري مازو اسمح نذكروا انا فيها باسكو لو كان سبيرا كوكوت باش تمسي بون خاص نزوار ويديا نمشي طوحة أول ديا ما تحمر الطن أتحمر الطن أول ديا نكي بيرسونيل بوث نستغارة آه وك ليا ناس نحملن الساقي ذكروا عن ميلا ليا ناس بارية ذكروا عن لي بيي دو فو لي بيي دو فو ما فيليسيتاسيون بور لو مارياج دو تا بتيت في tu dois tu dois dire un petit mot pour Ebtissem merci beaucoup merci beaucoup ma chérie merci beaucoup voilà Voilà, c'est ma petite fille qui s'est mariée. Voilà. On te met beaucoup de bonheur. Voilà, c'est ma chute, c'est ma sauce. Je suis en train de manger, je suis en train de manger. Je suis en train de manger. C'est ça, Elsa. Ah, Yannis, il kiffe, mais elle n'aime pas trop. Ouais. Ah, t'as vu, je t'ai dit, coulis, où on aime. Et il est ramené, t'as revu, il est sa marque, hein, t'es. Coulis, où on aime, c'est l'aïtis. Coulis, où on aime, t'as revu, t'es. وجين ينيم من قرص تنسى تنسى منك يا قناه قناه تنسى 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 avec روعون les pieds de veau voilà exactement ليلى دو تيزي فوز اسلامة الزول دو اوتري ان اوتريش او اسلامة وي سي ابتسام لا في دو حنيفة sa fille que, qui est au Canada, Canada qui est mariée c'est sa petite fille نتمني يس رباح نتمني يس اون لونغ في بونور ان شاء الله افيك سون ماري فوالا ما ما لا ابتسام ذاكيا اون تو سويت تو البونور دي موند ما شيري فوالا تو البونور دي موند فوالا وكي شو طحن الزيت خاصك سي سا بتيت في يا تاع عزيز سا بتيت في لا في دو سا في فوالا فوالا يليس كليس بالصحة ولا هنا صحي تعطيكم الصحة يعطيكم الصحة تعطيني هنا في مرة Merci beaucoup, Sonia Achon. On vous adore aussi, elle vous adore merci. Tous, Ima Azizo. Merci beaucoup, c'est très très Samia Azoula Samia.
Je vais vous montrer, peut-être, ça sera peut-être mieux. Comme ça, vous allez voir ceux qui aiment les pieds de veau. Moi, personnellement, c'est pas mon truc. J'ai jamais mangé ça, vous me direz la vérité. C'est parmi mes plats préférés. Eh ben voilà. Voilà, attends-toi là. Vous savez quoi, je vais prendre le téléphone. Et je vais mettre la cam arrière. Voilà. Moi, je suis la voix off, hein, toujours. Voilà. Très bien que le un. L'obsolesse guère pour le moment. نسيت تحمل تا جيم بوتس توجور تا جيم بوتس زواج جمال بوح ان شاء الله هاي اللي سنحني فان ان شاء الله يعطيكم الصحه واه بيرسيل واه فوالا ماشي سنقار بيرسيل استقبل جيت هيا وتينا وزاريد ما منكي تيوخ بيرسيل رينا عطيك بيرسيل ارديني شي طوح الكسبه شي طوح البيرسيل يبارك فيك اليسا اليسا زولا غنيا اي توادا زول ديال الفحلام كومون سافا تيسكاتون روندال زولا كابيل كابيل لم كتيري رفع عزيز تو البونور ان شاء الله ميلا سي تري جونتي ما شيري الي توجور بريزونت ميلا فوالا ا لونسيان كان ا لونسيان معدنوس صحيت يا سمية معدنوس فوالا صحيت تاع عزيز صحيت ماريكا معدنوس بيرسي لا هاني ليا على فان كو تروح ضاح الزول انا انا كل سنه نخدم انا كل يوم نامي معدنوس وي الينا عسلامه ياسين كابيل الزول في اللون دينا الزول ولاد كتير المعدنوس ميرسي بوكو يعطيكم الصحة هاني في القبايل نصاح أحد حنو في اللون إيه هاني ليا الصلصة هزولة معزوزة فوالا هاتا أبري أستنو لي كاغوط أستنو تلقي سميتن أم أم تمغرة أم غندال مون بيغ غادي يرحم ربي إلا دوغ ميم مون بيغ غادي يرحم ربي زهيرة شعلان غادي يرحم ربي غادي يسقر كل جنت إن شاء الله Azula, toutes les deux, j'adore ce plat. Ah, Azula, saveur kabyle. Ah oui, ça, il y a beaucoup qui aiment ça. Par contre, on donne un petit, je ne l'ai jamais mangé. Donc, aujourd'hui, je vais goûter. Naïma, ta fille est très belle. Ah, il belle cuica, Yasmine. Ah, t'es comme ça. Alors, Ima Zizou, je remets le. C'est bon? Attends. Est-ce que. Tremdas, la kakar, la mazel. Ah, yaout, la kakar, hé. À l'ancienne quête. Est-ce que Tremba se zit Ah, je vais mettre un zit-tisker. Zit-tisker, c'est une petite chadem. Un chétard spécial pour la carouane. Je vais mettre un zit-tisker. Curcuma. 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 Je vais mettre un flèche gouague. Je vais mettre un zit-tisker. Parce qu'il est tout calme. Connexion, c'est quoi ce délire? La connexion, je vais mettre un zit-tisker. Je vais mettre un zit-tisker. Après, je vais mettre un zit-tisker. Après, je vais mettre un zit-tisker. Après, c'est vous qui décidez. جنبو يا كير هاي تمرتي تي تبوير هذا والله هاي تمرتي تي تبوير تبوطا كيا جبنا الطاس جو سوي دو سانت ايتيان اتون اسي سوني جو سوي سانت ايتيان توجور بارتاجي افيك ايمازيزو سي تري جونتي ميرسي بوكو تري جونتي جيم بيان ايمازيزو صحيت دامية الزول فوز ات ادورابل حد حنوف لا كنت صحيت اتا جدي ميرسي بوكو اتا جديك من الصراحة الزول اش جي كاع الزوق صافا Bon, Atid, alors tu es là, hop, tac. Et voilà. Akouni Dara, Erim Azizo. Voilà. Voilà. Asana, la tomate fraîche. Kabil, Kabil, Zakia, mais Erim Azizo. Ah, Zakia. Enfin, la reprise d'Erim Azizo. Tu nous as beaucoup manqué. C'est qui a dit ça? C'est. Fariza, Inès Rebah. Enfin, Fariza, enfin. Avec ce froid, il n'y a pas mieux. On a rien. Azoul et Mazizo, il y a un plaisir de vous voir. Bonne course. Sahet, Hajab Malika. C'est très gentil, Tarzis. Très belle cuisine. Sahet, Jidia. Azoul et Najida. Que du bonheur. Nordine Kito. Nordine. Nabil Kito. Nordine, Nordine. Non, je vais mettre un Nordine. Merci, Seigneur. Toutes nos félicitations à Houd de Hounou pour Zil Amri. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. On a la chica pour ce jeune homme. Il est ce qui m'a. Yes. Yes.
Les carottes. Voilà. Juste deux petites minutes, je te montre. Elle est là, en bas. Mes félicitations, tout le monde se dit mes félicitations. Merci pour ta petite beaucoup, fille. C'est très gentil. Voilà. Franchement, c'est dommage. Mais avec Nahdar, on était en direct. On a branché directement à la salle. On a branché directement à la salle, la vérité. Mais ça me fait mal le cœur. امين سلهنا الزواج الميم لعقوب اخر ان شاء الله من زوج اقشيش اكيد قام يكون زي مي اقشيش نتاع اقشيش ترى كيف كيف امين زوج اقشيش اسي سام احنا فاهمين تقبل احنا تقشيش مي تقبل احنا تم زواج اقشيش تري بيل روب tu vois je te dis très belle robe tu n'as pas ride on va pas شحال اسمي دايا اه جيسيكا محمد انت envoyé 50 étoiles à Storz El Amri Matazi Sahita Taazit, merci pour vos encouragements à Tekon Saha, vous êtes vraiment adorable. Vraiment. Azou, vous nous préparez des quoi aujourd'hui? Des pieds de veau, d'accord? Les pieds de veau. Voilà. La manie Ahmana. Normalement, ça a la bouilloire, mais elle ne veut pas. Ah, gueule, c'est vrai. Ah, ça a peut-être. Non, c'est bon. Alors, attends, je vais lire ce grand message. Il est où? Azoula Yasmina. Merci beaucoup, belle Kazrou Jila. Azoul, je l'ai lu. Merci, Karim Ali, je dormirai mieux ce soir. Ah, d'accord, je sais pas, t'as répondu à quelqu'un. Asagi, c'est les pieds de veau, d'accord. Il y avait un message ici, toi, Jaralin. Dalila Snassel, Azoul, je regarde toujours vos recettes. Merci beaucoup pour vos recettes. Contente de vous voir. Félicitations à Alicia, beaucoup de réussite dans la chanson. Ah, merci beaucoup, t'es comme Saha. Oh, c'est gentil, Jessica. T'as un Nayami de 100 étoiles. صحيح جيسيكا استغفر الله ان شاء الله استغفر الله عمري ما تعرفيش لونغ في ا فو فوز سانسير الله يبارك مو سليمه دو بنياني الله يبارك اسلامين ما سليمه félicitations pour le mariage de ta petite fille مازيزو bonheur et santé ان شاء الله صحيت انوارا ان شاء الله نعقوب الدريان والمره ان شاء الله اه جيسيكا لولا تعزيت بزاف ما شيري Tanayami 200 étoiles. Merci à Jessica. Merci ah, oui. beaucoup. Une grande dédicace à Jessica Mohamed. Merci beaucoup d'avoir assisté. C'est voilà, Jessica. Ah, ouais. C'est le deuxième. C'est bon. Merci beaucoup pour le partage du gala. Avec plaisir à Mourad. Le Kounin Tchemé, Nchemé, j'ai quelqu'un de partager. Il dit mais. Voilà, il y a des gens, ils sont un peu constipés, Msakit, Aka. Ouais. Mais il y a des gens qui sont constipés du cerveau.
Donc, elle t'a encore rajouté 200 étoiles, Jessica. Ah, ça fait. Je vous montre à cette suisse. Alors qu'elle est maison rouitide. Mais alors c'est des matières surtout en sauce tomate. Voilà les pieds de veau. Voilà des kilos en elhavet pour ceux qui viennent. Il y a rien de spécial là. Voilà. Bah c'est ça les kilos. Normalement le patata ça y est là. On le sait qui a C'est adorable, Jessica. C'est comme tout le monde. T'inquiète pas, c'était un plaisir d'avoir partagé un moment avec vous samedi à Alfortville. Ah oui! Wallah, plaisir partagé, c'était vraiment magnifique. Hein. Une très très bonne organisation de la part de l'association Les Deux Rives. Mbouzgen, Zouyine. Zouyine, Marie Jeanne, non? Non, tu vois, l'association, c'est Zouyine. En tout cas, Mbouzgen, Marie, Nasser Hachla, bonjour, Mbouzgen, ils font des bonnes choses. Comment ça va, Nassera? Bonne année, bonne santé, les féminines. Merci pour tes belles recettes. C'est des recettes, des recettes à l'ancienne. Et le hummer. Hummer, en sortie, tu sais pas, je suis pas Et notre vie, live parce qu'on n'avait pas le temps. On avait un anniversaire, l'anniversaire de mon frère. Mais c'est le mien. Voilà, de mon petit neveu. Ah merci Jessica, je vous adore, vive les Kabylatek, Sahata Aziz. Toujours en forme de libéré. On va commencer l'année en, on va commencer par vous dire pour ceux qu'on n'a pas eu l'occasion de voir. Bonne année, bonne santé. Voilà. Inch'Allah, il y a le Iglichun, Adhjoun, Akam Lamia, Dautes Ilamia, Adhjoun, c'est l'Ajlan, Adhjoun, Al-Warawis, Inch'Allah. Voilà. Toujours, on va rouiller Silamia. Voilà. Iman, dès que je m'en rends, Adhjoun, Inch'Allah. Inch'Allah, mais c'est là, non? C'est la tomate, là. Naïma, tu étais ravissante dans la soirée. Merci beaucoup, Allah, c'est Arak. Mais Azza, Pata Aziz. Toujours. Fadila Saïd, merci à vous aussi. Merci à Taraziz. Toujours, voilà, à chaque fois qu'on ouvre le live, Voilà. أثني دي عبونا رحمة ذا فرحة إيقادي الله ناس نفكى بصحة إيقادي هلكي ناس نفكى بشفع إن شاء الله هكو يموضى إن شاء الله أنا عماني توشين روبرت مرسي بكو روبرت وبيش بناني سلامة فتيحة خلف بناني بوسعد أنكار سلا تخزين فو Mais franchement, bravo. Azul London, Sabrina Satri, Azul de Londres, Sabrina. Bonne année à Sabrina. J'ai vu aussi que vous étiez à Ifri. Oui, on a été à Ifri. On a été par hasard, dommage, on ne l'a pas lancé parce qu'à Tassik Vranet Azanima, disons. Ça a lancé la purée de tomates. La purée de tomates. Ouais. Parce qu'il fait fini par qu'il m'a dans le voyage. Voilà, Diawar Bishfa, Inch'Allah, il est mia. Ah, quand oui, c'est ça, Adoun. امين ان شاء الله امين ياك مي صافا يا وين زعما افتو كيف سننون ادي وار بشفا الو ام يحيى
Bonne année, Aïma Zizon, et à toute la famille. C'est un plaisir de vous voir et vous écouter. Ah, c'est bonne très année, gentil. Aïma, bonne année, Aïma, bonne année. Excusez-moi, on est à la morale et la courageux, mais il est juste. Ou est-ce que Miller est manis? Mais il est qu'à d'arriver, il n'y a pas toujours assez d'heures, pas de ferro. Quoi, reste toujours à ferro. Il y a une affaire, ne vous inquiétez pas. Avec une chute, il se sent. Jamais on dirait le hadjou à tout le monde, parce que d'achou, il faut qu'on ait assez d'heures pour chouir. Alors, il y a un chef. Il y a un assez d'heures, pas assez, jamais qu'on y joue là, jamais qu'on y joue. أبوي جامي جنوني يجوني من النيس خطا اتصي سي قام اكزيستال انا اتصي سي قام انا شو مدني يقول انت سي فو والله العظيم كل يوم اللي صعد دي راك انا راكني لا قدوني تو لا تهضر تشدي ما دات الشهد في الناس درا ما نعرفت دو تادي شو من دو درا با دير بحال جاب اون دنيا جاب ان كوليك زيكني اي ما دات حضرك قال بون اني ديني بون اني اديني كي غام لا سونتي بون لارجون يمكن Et bien, tu vois, il dit que là, il dit, regarde, regarde, il est seul de Emmanuel. Il est regardant, il est tout là jusqu'à, il ne peut pas, il ne peut pas, il ne peut pas, il ne Donc, c'est la santé de Tiawini de Limon. Ah oui. Voilà. Le porte-épice, je te fais à tout de suite, Mélie Mélo. Attends, j'ai une dame là, je vais lire ton message, qui m'a, elle m'a alerté. Saïda, Saïda. Je veux des invocations pour ma chère maman. Elle est décédée récemment, Miskin. J'arrive pas à surmonter cette douloureuse épreuve. C'est l'épreuve la plus douloureuse. C'est l'épreuve la plus douloureuse, c'est de perdre une maman. C'est vrai. Mais et c'est que dans plus voilà, tu résistes. Voilà. Deschik j'arrive toujours d'Awes. Ça dit quand même. Inch'Allah, si vous êtes à tigre, puis dans le matin, t'as rachat. Si c'est un peu le jeunesse, c'est un peu le jeunesse. جامد ان شاء الله البركه ان شاء الله وصاك يكم تقرح باسكو تخدم ناس الخير فوالا انت تتيغا بوج جنه تاع عزيز ما كيما تجرب راك انا هنا وجهي هو لو بورت ايبيس لو بورت ايبيس ني كو جيت ا وي هذا سي مو كي لو اشتي بور ما مير هذا يا سولوي لا جو لوي بري سولوي لا tu fais ça tu as plusieurs cuillères tu as un compartiment quatre compartiments Franchement, c'est pratique, les filles. Voilà, je lui ai pris celui-là et je vais vous montrer lequel je lui ai pris. Je vais vous dire où je l'ai pris. Hein. Je pense que vous connaissez tous le site. Hein. Je pense que c'est le mot. Là, c'est bon. C'est bon. Voilà, et je lui ai pris celui-là. Regardez. Celui-là, c'est un porte-épice. Il est magnifique. Voilà. Kif kif, une cette ima, les épices, le gingembre, l'ail en poudre, le cumin, une tonne d'épices. Mais attention, je me la cache, Voilà. Ah, d'accord, je t'en ai, je me la cache. Mais le porte-épice, c'est que tu utilises, elle a. Je lui ai pris celui-là, une cette, elle préfère celui-là. Oh, t'as des airs, ah oui, d'accord, c'est la même grande des épices. Voilà, je l'ai pris sur Temu. Timu, je sais pas. T-E-M-U. Sur le site Temu. C'est comme chez In. Mais c'est moins cher sur Temu. Temu, c'est moins cher à Temu. Donc, écoute, les bibelots, il y a Guimara, c'est moins cher sur Temu. Voilà. Non, c'est bon. C'est bon. Regarde. Alors. Très beau. Ouais, merci beaucoup. Merci beaucoup, Hazik. Inch'Allah, Saïda, Saïda. Saïda, si tu as besoin de parler, Atsani Mazizo Rasid, envoie-moi un message. Si tu as besoin de parler avec Imazizo, il n'y a aucun problème. C'est la maman de toutes, de tous les Kabyles et surtout des gens qui ont perdu leur maman. C'est très important. Voilà. Winnie, vraiment un conseil. Comme une maman, c'est dans le privé. C'est un plaisir. Oh, il y a le fils Alemia, il m'a dit aujourd'hui c'est l'anniversaire de maman. Un joyeux anniversaire à ta maman. Joyeux anniversaire, mon fils.
Inch'Allah, Inch'Allah, elle va guérir. C'est sur son anniversaire aujourd'hui. Merci. Merci. Merci, merci. Ama si, on est 500 personnes, on est 500 personnes, on est 500 personnes, on est 500 personnes. Avec plaisir, ça arrive, Dazmim, je suis touchée, merci, longue vie. On a hâte de ça, c'est de bon cœur. Vraiment. Vous avez partagé ma douleur. Ouais, là, c'est là. Ouais. Pas de problème. Nous connaissons, on est comme ça. Nous connaissons, on aime bien partager notre douleur avec des gens qu'on aime. Bien sûr. او رش تضرر غير زبابه مات جورمادي وتوب حلي ما تم وزن وزن كي تيطا ما تشجر كل وي تخلي سيدي عبقيا بروتي ما نقول عبقيا حالي مكاري سيدي عبقيا وانا تخلي جامع تاقوى ذن جامي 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 تاقوى فتا عقوى فتا بها كانو قارو والله جعبات سوى ذن مي امشو مالي تكس لافتي سوقات وزن كي تيطا والله هيا مشو ماذا تسكتي سوقاس أقول كل دي عوز صورتو جعوز ما يوم المريح مريح السيد أبوي العام بس يقول ده عدو ذينا ضربة لدي دي قبل على ما تشيل كون وير على السيد أبوي في الدقام انك نوضر وما يجلك أبا ضبطي انت رجع هذا انت كنا دي مرفون شعور اللي صارت صفضاء إلا قسوين علي غيسوين علي طن كاروس Alors, je suis revenue. Alors, les commentaires à Noël. Naïm Nasser, merci, ma Azizon. Moi, ça fait 22 ans qu'elle est morte. Je la pleure tous les jours. C'est pas facile. Rabbi et Arhimha. Moi, si elle sera plus gentille. Inch'Allah, Fatiha. C'est pas facile. La maman, on la pleure à vie. C'est à vie. عندك كابل كواج ان شاء الله الله يحفظك ماشي حاجه تيما فيه الله يحفظك ماشي دا غير القيم هي صعب ديك وين نخدم من الخير الوالدين ان شاء الله قوا وجي مروين على بوين فوالا تعزيز توجع عندك السي سوا فرحنا قبل دانا ولا شخم شي غرفه ولا شخم شي مرقه ذا شوت لا يوز الموت إيش تحيون لا فيريتيا مرام من تبين عزيز الفلان ودي روح على هيون نعوك نحسي برا لا طفي مالك فرشما أستفر أبي لا فيريتيا وندي صح أبي الموت ميتا مغرا ذر فرح يا نفا مغرا تبنب فلاس تبنب فلاس تخلمت مغرا تبنب فلاس ذر فرح إيتو صح ني الموت تبني ضاري وخاد يا وو الموت ما دي فوق كان يحوس في وسي في مين الى عبد كي دنا عزارا الى عبد دنا وجهارا الى عبد دنا نحارا والله ما تشل كاروان وجل كاروان وار كاروان وار الى عبد دنا انتير على كل قسم يموت ورجاز دي الزرع كلش الزرع بلا شو بجمع الزرع الزرع تاع الساعة يمكن امشي في الزم مودي استقسال اي ولد في اللون مودي استقسال في خمسين ديالك نورمالهم وانا كنت مع راه ديهم العاجه واش ساليان صحيت تساعد ما عرف بلا فلاس ملي جبت بني ضار فلاس فوالا جبت ولاش ولا جبت بني فلاس فوالا هالشيء اش تي دير طول دور شوف مثلا يا سيدي انا خمدي لي لاكا ما عرفتش واش ما بازير وي هنا أنا عارف كيف سمحتي يا ما سمحتي يا الحبيب. Oui, alors qu'est-ce qui t'a dit le fils à non attends merci Amasi ça fait tellement bien. Merci Amasi. Oui c'est vrai quelqu'un qui se trouve pas dans les moments difficiles c'est pas la peine
et ouais Ibrahim Dini où nous nous fira là dans les périodes difficiles pour nous jouer là et ça vous le ferez mieux. Ça va c'est moi t'en fais là et mais je suis à dans la période où j'ai fait une moi t'en fais là et on a pas fait que moi je suis pas pas je suis t'as pas besoin quoi que t'as raison à te hâte pour la merde ça va pas mieux la jamais. C'est très très bien. Il est jeune hein, ce petit. Hein. Il, est jeune. Hein. Il est vraiment très jeune. Mais il est très très intelligent. Mais il faut aussi, il faut aussi. Il est jeune, mais il est très très intelligent. Vous avez dit qu'il y a des bah oui. Vous êtes muskine, mais j'ai aimé ce. Mais maintenant, on se bat pas. Là, je connais pas la zara, mais c'est. Si je suis gardé, je ne connais pas ce qu'il tombe. Mais je vais même pas dire, je ne vais pas dire. C'est dommage. يتوسم ابو رغم كن وزر ما جني لي ران كانالو تمت مغاف بالماء وزر ما جني لي وزر ما يلقاها يعرف هذا تكشش يا مليح مليح الحالي ما بغا نتمر يموت من عزيز الفلاب بونسوار شفا كومون سافا بونسوار يمينة بونسوار شفا بونسوار مرزيز بونسوار يمينة ام يا فاب ان شاء الله سي فغي جو بونس كو فوز تو داكور هان راني ندير شي بلوكا ايه باوزري حرام وزري حرام ودي شي منظر ولد شي منظر على مي من كركازيو اللي غيس داك سبيطار يموت قيمه لا جانا قال مي قريب دار ضع الصباح يا رجال يا الا صابني هو نرفض مخزر دوني تا مكتلا انا العباد هم كلا نرفض نسرس نورا الصديق نورا وقاد غير تظهر وقير سنيتي كلا سنيتي كلا فوالا اسمي ينضب قشور تدف كامل تكشمل تدف كامل تكشمل من لا لي بيرسون ورد الشمال على المي عندي كافي لا لي بيرسون ورد الشمال على الوغازيو اي با با كاروان روش كاروان وار كاروان وار وابيك او نديني رصه جبوتي جارح مليح مليح شابر بلو كنت مرا ازمرا مي مودي الشمال يونش يعصسو مي ولد الشمال الموت يعرف الحال مليح مليح اه وي هاكنا ياسمين كمان اه وي ياسمين كمان هذا عبد الرعباشا هذا عبد الرعباشا كنت تما راه عبد بوبان ميلا بوبان باريك زاف لا وما تتصبر ما في بابس سي غراف سي غراف فرونشمون سي غراف لا فيريتي دي فوا سي اون دينيغ دي فوا دي فوا تاع اوبليجوك مي ديالو كوفير فوالا Oui, je suis d'accord avec toi, hein. C'est normal. Donc, le mot y aura mieux en mieux. Voilà. À qui on dit, mais quand on cherche à gagner, deux années, il y en a un skin dans le verre. Il n'aime le jardinet, il n'aime c'est pire. C'est pire, le jardinet, c'est pire. Et il est jeune, hein, ce garçon. Il est jeune, skin, il y en a le jardinet, c'est vrai. Ah, qui a parlé là. Il n'aime, c'est impardonnable, le chimère. Impardonnable, le mot. Impardonnable. Le mot de le chimère, elle m'est handicapée à Google. Nous, quand on a des amenités de police, on a des amenités. Je vais la régler. Tout à fait d'accord, Yamina, avec toi. Ah oui. Il y en a un dernier, un chèvre, l'agir, vraiment. C'est toujours la famille. Voilà. Une année, c'est toujours la famille. C'est toujours la famille. Voilà. Toujours la famille. Voilà. Jamais le monde est toujours en train de faire. Jamais le monde est en train de se battre. Mais vous, vous, تاع الدرع واشر جامي لو يدك شمدا دي خزرو ما اروز من مدابس جامي اين مش نورمالمون تخد جامي نورمالمون تخد زرداراك يا نون مسن غراغ يا با دغير وراش الغيرا نورمال اي بوركوا اي بوركوا افوز مار فام افوز مار فام Vous êtes les meilleurs. Oh, merci beaucoup, Madi. Ami à fort B, Inch'Allah. Ah, je pense que c'est un peu de temps. Je ne sais pas si c'est un peu de temps. Non, non, non. Elle est même pas fermée. Non, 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 de toute façon, il y a un génie. Non, non, elle est mal foutue. Non, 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 mais tu sais, il y a un problème là, quand on est. Pourtant, ça, je l'ai pas. Ah, j'ai qu'un. Non, c'est bon, laisse. Non, non, j'ai. Bah, elle est ouverte, hein. Elle est ouverte. Mais oui, le lead. Et pourquoi tu sais pas que tu prends. Quel est mes curieux
Tout à fait d'accord. Merci beaucoup, Horia. Bon retour à Imazizo. Vous nous avez manqué, Zoé, Zoé. Merci beaucoup. C'est très gentil d'avoir les merdes. Quel dogma. Quel miskin. Tout à fait d'accord. En plus, principalement, malheureusement, ça vient toujours de la famille. Voilà. Jamais ça va varane mi khadmek. Avarane ou quoi la fato. Voilà. Ça vient toujours de la famille. Oui, oui. C'est ça qui fait mal exactement, Anadia. C'est quand ça vient de la famille que ça fait mal. Merci beaucoup, Minamia. Merci beaucoup. Attends, c'est Gahdara. Il y a un cas où une dîner, ça me tente et ça a le neuf. Il y a nous, il n'y a personne qui peut. Mais Allah est Ta'ala. Mezmera, elle dit, mais je m'y termine, je vais m'occuper de lui. Je vais m'occuper. Mezmera, elle dit, mais je vais m'occuper. Ça y est, je te fais carrément regarder. Ça y est. Daïna, tout de suite, qui n'a pas l'air. Ça, c'est le plus pour lui. Voilà. J'aime ça, je n'en ai pas. Je vais le dire à lui. Je vais le dire à lui. C'est tout. Merci. يا نحق الله تعالى حاشا وين مخدم ربها يوم مخدم عشفة من الله ربوش بيه خطر الخير وانت يخدمني خدمي تسيدا ربوش بيه خطر ضرب لي دي سرع ما تشوي بعد انت دي سرع وين يخدم الخير يتسوت نو وين يخدم النورمال ما يتسوت وخارني فوالا وتسدر على لي بيرسون مي لا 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 لي بيرسون اغير يبا سنتي فيزي جو نو ريان ا فوتو يدو قرار المعنى يبا سنتي فيزي يدو قرار فوالا نرفيد أزدعي وذغريضة فغلا ماذا وين ديك شمين تجموت بارقزي وجاح سجاد ما سوا يحضر الجرح إن شاء الله أو يحضر القرح أو يحضر نولاد نوز إن يعني قدك ديك شمين ودن شي مركة ما جلسويت بانا برا برسون جلسويت با أو إن ديني صح جلسويت بانا موغينة أهبت مطوفة أني جهلك لي لامور والله العظيم أرديني هلك الفجاني أنا متأخرة أزدكار بشفا خطر كلش نسيد ربوش بيحد عمنا قيموت لا وقموت دونك جموث يعر مليح وين راك يحقرن ديك جموث وين راك يحقرن ديك اسمير يروح وين عزيز الفلاش راك يحقر يون عاد داف كامله ديك الشم يقاد ما تخدم داك من الخير يسون تا ريكونيسون جامي يحضر ندرابش عاد ني ساعه دار رايد كشم الدوك تدفع وفرنا موهن نو سنين نو ان نيجاتيف لا سي با بيان ولا ذا نسد يوسد وسكا فوالا ولا ذا مخبولني مسكين وا سا سي دي جون كي زون با يروح شقط مي سي يروح شقط كريم يقرا ما يكر كريم يقيم كريم يكر كريم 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 الف اسمي موث يونو يحسبني كريم اني انا كلش دار نسج موث جو باردون با Impardonnable. Je me sens impardonnable. Ta mère a te pardonné, il n'y a pas de problème. Ou une de la rochelle, je vais voir la dérochelle, je vais voir la dérochelle. Voilà.
C'est tout. Il y a nous là qui n'y a pas de mal à خاصك اني نحق الله تعالى راني سامبا خاصك اني تنفق سيطاني انا نخدم على الخير ديالي مي سي با غراف سا با غراف بك سي يا وجيت من ما ربي باي في سي دار بس كي نتاش بابي ان دا ان دي نور دي سقسا كريمه ني غاس غول لي نقول لي نقول يمكن لك نجمنا مي لابي قال لي نقول لي لابي مي مي جبنا يا روحي لأن ترى مثلي على تقشيشي يبوني بني على رقة صبرم أتمنى جهد خاصي كرهيب وانت ما عريش ولا يا نو ولا غير الكره جاي يجي كل يوم خامس كان قالك يا رامي شكر شيء سوي بورتوس ورش وقت خلص الوي وايا ورش وقت خلص انترسيت وايا ورش وقت عجيش وايا ترى مش بقول مسلتي خد ديت سؤال جينا مش بقول ما رجع ما تشم ولا مدوني ثندر با ولا مسندر با ما تقشيشي ولا متس Pourtant, je ne sais pas, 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 la vérité. Même les épices, c'est pas obligé. Les épices, c'est qu'on ne sait pas. والله لا عاد نخدم لي زيبي ساكن كون يزيك انا خدمي في الفلاس بواغا يفر افر فلا بار كان انت وراك تو غريزيس اسنا نوتي في الفلطه قرحان تاكت تو موش تاكايا هذا ولا كان شطح الحماض اتصار شطار بوت اصار نوتي بصر لي كارطا كيدا نكون نخدم على زي اميت سكر هيك كان اتصار سنتر لي فار بوت اتكوم سنتي مرونا أي أنا ما خمس فعامكم تسمع إما أفطر لا تسمع أنا أفطر أنس ذكير أفطر أنس ذكير هاد زهرة ونضاف مزيط أدنا ويثن نحليفة أدنا ويثن الشريفة أدنا ويكلش فوالا أدمي ملا خمس فور يركز نزد نصفور سمين الخالق دي هذا النار تسير مزين أنشي من سيدني ضغير ذا ما بنحامي قناع بضالنا خورنا رداخر وراش دي سيرا كي حاشا هني كسورار هذا رحمه الله وين ذني سينا انا كني غير ماكلات لا كيس احمل غص شغب يبن زمان لسطو ما ولاش واقي جا سي صح اسمي الناس زيخنيا ادي هرخي ولا ثلاثيا اصلا نخدم فاض الكفس ادي حلو اي غير السورة ادي هرخي ولا اصلا نزرو طياسط انا نقول راه غير نقول راه وزقر يا انا نديرو غاديك والله ما شمزي اسكار ولا برودوي شيميك وانا كزيك النيا اتشتاب وتصاجر باش يبان ديك صبغات ديسير وراش وراش ديسير ما الا كيت تيجي تسمع تيجي تشيلا ما المان داري يوسي يبوت ما تشكاتش لا تهرب الدوره تاتشينات شاك ثم تصبغو يا انا تاتشينات دغالي بنينا كي ولا شفنا ابغى يا يا عربي ديزيستير فريد ديزيستير بحال كلش هاك نقارنا كان انا اسمي بغير غاز تشا ثوقي فاطمه اه اسمي بغير غاز تشا ثوقي فاطمه سوري مي سورا ايميل لا خضر بحثو بين الاستوما فوالا ثوقي الاستوما تسبجا انا نسقلي كان النيغريا يا دي ماستي كان كان النيغريا ايميل كان راس سون روتور جو بريفير راسي نروح نخدم غير ريجيم فوالا ها الحبايب نكون تسمعوا غير لي كومونتير لقيو بورتال Tant mieux. Des fois, c'est mieux. Ah. Des fois, c'est mieux. Moi, je vais avoir les commentaires. Ah, les commentaires, je vais avoir les commentaires. Merci, Karina. Sahita, Karina. Ouchen. Sahita, ta arzi, ta fikoum, sahata, sahata. Ah, Abdel Hussein, hein. Abdel Hussein, il est dit, car, mais, Allah. Abdel Hussein, voilà. Ouais, je suis dit, je suis dit. Abdel Hussein. ام يا فور بشا صحيت ملحه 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 وجي
يقول دار بحال تامول دار بحال عزول فلان عسلامان صافي بليزير غير مي كي مواجا عزول فلان ثاني نجا الجا بون اني بون سونتي نوي غامين غراغا با داين داين مبدل وستينا مش حشكي جاشكي توك elles sont toutes gentilles راه هذا الحمد لله هذا قابل مني ان شاء الله لينين الله هكا الله يرحمه ان شاء الله نشربها سي زهر رمضان ان شاء الله ازول ليلى الساقي ديك رعون الساقي سي لي بي دو فو مستر ري مازيزو تولا اين تاكي تولا في الصباقيه Donc c'est la guerre de mal à faire. Attends, prenez l'Irak, prenez soin de vous et que Dieu vous garde Karim. Inch'Allah, c'est Lila, la fille de Rachdim Barok d'Al Semjaj. Ah, Rachdim Merci Leïla, c'est gentil. Même je suis contente pour la petite qui chante. Bonne continuation. Merci. Allez, ma bichallah, mécanisme de Jannah. Courage, mais c'est ça, la famille. Exactement, la cas. La chère de moi. Je suis là, je suis là. Non, une grittide parce qu'il y avait beaucoup de commentaires justement. A fait le karhagi le mousse. A fait le karhagi le mousse, marrak. Le karhagi marrak. C'est pour ça qu'on t'a donné à Kagir. Merci, Wassi. Le karhagi le mousse, vous n'avez jamais dit bien. Jamais. Le mousse normalement, je suis. وتمجع على ذا من غير تمجع على نعم نعم جموت في الكاتي السيدة أبوينا الزيارة تروح عند الشيبا شاك تامور قالنا جمالة وجههم كل القدمة سبحسنة فوالا كل القدمة سبحسنة مين دا بالعباد سي با سا لا سي با سا سي سي فقبيلي توا ان تخي بون سواري سامدي وي والله العظيم تخدم لنا اكل يتلاقى يعني فرانشمون برافو برافو صحاب تويس سونيا اتاس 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 جوهر دي سي الله يبارك خمنت مع بيونس فريمون جوهر دي سي رمينه وي تو اكو سي وين سو اي يسمح الحصون وين سو اي يسمح ان بونجور دو ليون غرو بيزو اي مازيزو بون نوفيل شليف ملا لي ليبيري وا الحمد لله واش في صح الحمد لله سي فري جي لي في صح توتال الحمد لله الحمد لله الحمد لله سي بون نوفيل الحمد لله سي بون نوفيل سي كلكان دو بيان شي دونك سي كلكان بيان مسكين ان شاء الله هاد الفانوك وين حبس هاد الفانوك والله مرحا صامدي هات مانيفيك اروين فارس ذا اليسيا تقشيش تني ذي ثاني ناش كيت لا فيولونيست تني مانيفيك واش ما تقشيش تني ذي يعني تري تري بيان ديس قام ثاني نيس ثاني نا تخدم الفيولون تخدم الفيولا تخدم لي لو دون لو دون الدومين قلت لا الدومين قلت لا فرانشمون يشانت تري تري بيان شابو تقشيش تني وسيا اليسيا فارس فارس ديالي يخدم لامبيونس العنيه في اللاس هادي صلاة بير على نيس لاك ان شاء الله ان شاء الله هاني حاسي ديما ولا نيس فوالا هادي سبق وابيج على من وين هادي حرة فوق الدارية الاول ظلونا نار بوند عاود غريض نخرج عاجي تخاف تشفى تخاف تشفى هي ربي 2020 كطاقي مارك سنحس بوجابون ان شاء الله هاديك سوك نحس بوجابون هادي عقار نويت ناتن هادي مي عقار لا فامي ياكل مالا الوالد سورتو يمس يمس ميس يمس ديال ليس بابس ميس بابس ديال ليس هاي تمثل مرة إن شاء الله هذا ميا قرنو هادي في كابار حما كوجا هادي في كابار حما إن شاء الله دك كوجا إن شاء الله هادي إن شاء الله ماسي فوس دك فوس تاعكم تزاينة تفسوس قبايل الخير العالي تاع حق الله تعالى أخدم في الخير الصباح حتى بديت نكون لي قر جربع كمالي والله إلى عظيم أخدم في الخير الصباح حتى بديت نكون لي قر غو بيزو سعيدة سعيدة الله بوش بيحبك جون تي عزيز كون تو فو أبلي تو أبلي يا با دو بروبليم Tu m'appelles Saïda, tu m'appelles comme tu veux. Assegui, d'accord, c'est les pieds de veau. Assegui, c'est les pieds de veau. Assegui, les pieds de veau, le chaveur. A qui est-ce que tu as gazé, ou tu as marre, toi? On a un peu de chaleur. Ah non, maintenant, quelqu'un a un peu de chaleur, on a un peu de chaleur.
هذا وزاف يلوز انا عاد وزاف يلوز انا تمشب انا اللي متشقر انا ضيق هذا ما تمشب هذا ذكرانا هي Azulay met Aziz, Azul, Madame Jamila. Azul Dalila. Alicia aussi, belle voix. Ouais, merci à Malha, ça fait. Merci à Malha. Alicia, elle est juste. Tu vois qui est-ce que je mets le domaine à gain. C'est la première fois dans le monde. C'est la première fois. Mais malheureusement, elle est d'accord. Elle est de faire, mais tu es vite. Voilà, tu mets dans la voine. Dans la voine, mais tu as mis ton arbre de faire. Un chadmas, un sultanis. Ah, quand même. Voilà, la prochaine fois, madame, tu as mis un arbre. Bon, on va لا بروشا مش ما غني واحد ستسلم تطرش الزلا إليسا أسلمين باسكو أنت سيدي أنا يوم مصري طرش داني سياط كسططة أنا طرشتي بحبة طرشتي بزيك ولا زي نحن داغاني ما تسيرت بحبة أزاك يا رباح شو في لو لا فينيغريت يكرو على كيا أسلم أنا زكي يا عادش ذكرو عبر الحمر الطان بس قسم قسم زكي باهي دارت حمرين يا عادش جات سي فو ما عزيزهم اه بغيت الشويطه ديال اه مي لا كوكوت ديال صار ضربيه باسكو اين تنين داخل لا تيو تاجر اين ندي داخل نو اكس اي سي سي سين سي دابو انا خدم لا اوت دقيقه ونخمم فوالا سي توا يمتنا اون اونتوندي بلوس ما عزيزو كاليسيا والله بصح وي انا كا لا الوالديه هاتي الزنزه ها والديه هات لك ما هي دي الزنزه دي سويره أحكى أبو مالك بدينا نواب يدنا نكوكب أفي أليسيا أتغني شي طحن تبقى ميكرو أنا غنية أنا أنت مردي تكنا ميكرو لا فوصة أنت مش تمردي تكنا ميكرو إيه الوستيمي ما عطيني ذا Alors elle va chanter malheureusement en Belgique, on sera pas là. Elle va chanter à Metz et elle va chanter au mois de mars, le 3 mars, ici à Paris. انا خدمت لافيش ان شاء الله انا مجيش تدينا اس نخدمك زاد يا اليسيا فارس فوالا فوالا بيان سور اكون صحضر بيان سور فنايا فحياك ميدا اون اونتوندي لا بيل فوا دو ميم عزيزو واه اللي تي با بيل سامدي تاع الروز انت انت نايم اون اونتوندي لا بيل فوا دي ميم عزيزو تحياك ميد ها وردي ميرسي بوكو سي سي تاع قبيلي صحيتها تاع عزيز ان شاء الله اوك لا ريوسيت اوك Merci Mariam, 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 je vous adore. Merci beaucoup, ma chérie. Je vais te faire un sac. J'ai plus de batterie. C'est bien, c'est bien. C'est bien, je pense que. Ah, je connais ça, je crois que le tien. Prochain. Ah ouais. Attends. La bouffe de Mama Azizou, la meilleure, c'est trop bon. Ah, maintenant c'est un waldi. Très belle la planche à découper. Ah, Mama Azizou, un des trois jeunes hadjans, la planche à découper, yagia. Tout fait, c'est action. Net, wallah, met elle était lourde. Il y en a ça. Et elle en a une tonne. Regardez. Et elle tourne en plus. Regardez. Elle tourne. Et elle tourne. Regardez. Elle tourne. Et elle tourne. Et elle tourne. Allez, elle était à 10 euros, que j'ai encore une action. 10 euros. Voilà, c'était la dernière. On a atteint guerre, oui. Elle n'est pas chère. Elle a du paquet de savoir vivre, Morda. Va te faire chercher. Le roi est jégué, on te savoir vivre, Morda. Le ktsan est savoir vivre, Asia. Le bois est jégué, Mara, la gare. Il y a un assez de vrai bois. Mais comment ça a fait d'en barrer, jégué, n'a pas de bois, Morda. Et bien. ظهرنا بوان داكل بوان داك اخر هي انا برسك كيف كيف السما يبدي هنا غير البوا ديزولي سيل سيل اكي جي با لو لو كومونتير الى عني انا اي تسمح باغ كونتر اروتي تيد اريضا باسكو تسالين رابيدمون الله يبارك تقوام اروتي يد لي كومونتير ايت فغام ادغرا فوالا
اي ودي ستيت كوم سا تيدغار باسكو يتسالي دقيقه باش كنا ندخل لغدي غنفير دي غابري جو في بلو مون سورتير. ميرسي كيزوري لصحتها تاع عزيز زيكا زيكا الزولة الزولة يا عزيزي ناس جما ينام زيت ادوراب وهبه قاسم ميرسي بوكو زيت فورميدابل جينا ميرسي شيبيت جو بار فينير اون اريير على هنا بوراس جما ينام راه ميتصور تفضل لهنا انا هنا لهنا سلا عقلك الي لي جاب لي جاب لي جاب لي جاب علي اداري لي كومونتير طيب سي صغير راس جما ينام الزول دار بها فلان تي للي يشريف من لال سجوج واسي يما تورا سجوج ما توجور بريزونت سجوج ما الحمد لله وهيبة قاسم ميرسي يا وهيبة دعوة الخير ان شاء الله تكسبها حد دعوية ونتسل الخير اتون vous voyez une kiné j'ai des commentaires de guinéen j'ai des commentaires iglen de guinéen portable guima ou ça ira en kiné bonsoir maman prière pour moi s'il vous plaît je suis opérée le colon je t'adore du colon ah Sabrina Kabil j'adore ton live ah opérer le colon inchallah c'est le mets inchallah c'est le mets il est mauvais non il a fait le colon de ça soigne ça va mettre inchallah la tata Naïma salut Karine Salut ma belle. Salut à ta Aziz. Ouais, à passer par la ta Aziz. Donc, qu'est-ce que je vais faire? Aïe, poire, mais je vais te dire que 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 je الزول ديال البحر في اللام بون اني بون سونتي صافي ماما كنتي با فيك اميليا مازال البوال الزول سي عزاز قال الزول مريم جو فوزي دي يا دي جي دي كومونتير دي غينيا و تتاجينا لا جو نسي با بوركوا حاجه ما فغا تخرج فغا تخرج سي بور سا سمحتي لي كان ا كومونتير دغري غير سمحتي لي فوالا ليسونسيال ا بار دو جي ميكرو تقرب تقرب صافي هاطا نو سي كوم سا ماما نو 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 عاتن دعنا مي دوك الشفا الدواء ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله كاع من الكارت الشفا سلامات سلامات زولك غاس اديو ها غراس اديو اللي حمل راه غراس سيدي ربي بيان شو بيجي تسورتير جوا فان وبلي جات فرا وبجي نخزر غريكي ترو بيل تاتا نايمه لا اه ميرسي يا كاميليا ميرسي كيزوريلس ميرسي ما شيري فيليستاسيون بور تا نيس ميرسي دهبيه بيه صحتها تاع عزيز نعطيكم الصحة. بونجور دو تيزي وزو. باسم قاسة ثاني جرجر. يناير مربوح قريب يناير. اش عرفت تخمضي يناير راكي اش كان؟ جو فو رابروشي. ديسيدي غدير الحباب. اش تخمم؟ تخدم افيك كيما فامي. اصلا كسعك شو طوحة فورا ونسينا نكذب. وين الراوي؟ الراوي مع عزوزنا عزيز في الليل. فوالا. خاطر مجمي قموت بباسن الا قد ناريوني ما راه على بلاص سي كوم ان سامبول راه واخا ما من بباسن فوالا تخدم مع زوار راه بس بس كاع الحباب ميرسي سعيده سعيده بدا سكان نون زرارا اسكان هاتي لو فان دار دو واجي تفهمي لارا نو جاريف با لوفر ان فيت اه بون با لوفر نو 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 سا سفيرم با On va voir. J'ai dit qu'il y a qui me moule, je sais pas. Oh, c'est pas une racine, non. Ouais. Ah, ouais. Saïda, vous êtes un rayon de soleil. Merci beaucoup, ma Saïda. Merci beaucoup, ma Tarzis. Je commence à décharger. Salut, Azul Del. Azul Del. الورا سيطوح لك زيكا عسلامة شاف شاف الزول فلاك أمي عزولي مولان بشير دهبية سيتو واوي اونور اي ما عزيزو ميرسي بوكو دهبية صحتك تاع عزيز تعطيكم الصحة اي مولان
خدمت لي الجامعة دايرين، خدمت لي الجامعة دايرين لي كومونتير و تهرينا راه. C'est vrai, Marina, voilà, la cocotte militaire, c'est dangereux. Est-ce que la coquille au cerf, coquille au nkini croix, moula, mais c'est vrai, ma coquille au nil, hein? Chewing gum, de chewing, de chewing. Donne ma nourrice. Ah oui, quest'un euro. Je suis Dilou Lomelo. Ah, des billets bêtes, regarde. Ah oui, mais il y a de punk. Est-ce que Alicia a mon téléphone, une seule ou la si? Moi, tu m'appelles la ça. Je suis allé à ta tata. Tata, ma tata, je suis allé à ta tata. Allez, ton papa, je suis allé à ta tata. Je suis allé à ta tata. Je suis allé à ta tata. C'est pas que j'ai pas lu. Elle m'a dit que j'ai pas lu. J'ai un portable qui est non. Je sais pas pourquoi. Elle m'a dit que je m'a dit que je m'a dit les commentaires. Regarde, j'ai des rires de Facebook. Regarde. Regarde. Tu vois, t'as partagé, ça passera. Mais c'est pas grave. L'essentiel, les pouces, bachette d'agir les commentaires. Les pouces, les partages, les j'aime. Partagez. Voilà, c'est gratuit. Moi, je suis horrible. Normal. On ne reçoit pas de notification. On tu vois là les live nous en direct, c'est apparent. C'est pour ça. Mais même de là, il croit le partage est wajin. Ouais. Voilà, c'est tout. C'est pour ça. Parce que s'il y a des gens, ils veulent voir vraiment en direct. Voilà, ils peuvent pas. Est-ce que c'est un gaz à une mette à la vie? Je n'ai pas compris. Le feu des mazizés est vraiment net. Qu'est-ce que tu fais? La peau. Maya, félicitations, Naïma, il m'a dit top, merci. Toujours classe. Ça fait Maya. De toute façon, celui qui n'a pas vu le live, il peut revenir. Le live, il est enregistré. Je vais le mettre tout le temps. Et je vais le mettre à la page YouTube Inès. Elle est live book et gadoun sa la Facebook, c'est que je suis Martin à YouTube. Ben, chaque nuit, à toi, les lives, voilà.
رحتوك على لاباج يوتيوب فكوتس لا فورس انكوراجي مع زيزان وتكمل فوالا تكمل تكمل Abonnez-vous à sa page YouTube. C'est les délices de Ima Azizo. C'est la même chose, c'est le même nom sur Facebook, sur sur YouTube et sur TikTok. Voilà. C'est grâce à vos partages, hein. Grâce à vos partages. Maman, j'ai chaud. Bah viens, tiens, viens par là. Viens par là alors. Bah oui. Bah oui. Mais c'est vrai que c'est une chose. Il est dans la chaleur. Le chaleur. Oh là là, je vais me Bon courage, merci Maya Maya. صحيت تاع عزيز. C'est bon. Ah ouais, que midna, fais attention à la cocotte ou quoi là. Non, papa. Et bah, la nuit, il y a la cocotte. واش سينا مسكين عم كيستخدم انت داك مين نسيت نقول اي كوالي وانا كديتو لا قلت لي سالا ما لا قولي فغار وكل نفس ميتي داك مين نسيت على لونسيان اسخم كان هكا خاصه تنظم تنظم كدير فروح مسكين شتيتي كاكو كتبريتي عاد تسقي ورا ويس تخدم كان هكا كي كان بالشعر اي با لا كوكو خميتو في قال ستة وستين تدخل للدلقا كور شجرة تافوسي سوق مسكين فيها مور عامي ويس مزيناني قد حق مسكين ما باوي سي دونك الا كاين نسي كامي كي كاين نص عارف لا سيكوريتي كذا تزات لي لا يبارك اسيا كوافوز اه با اسيا كوافوز سي بيان كوافوز ما بلا كوافوز يا ام حمارهم اسيا اسيا بكر تروح الغرام اي ميم بنين بيجي صح حنا سيكوريتي ما تشمتي داك نسي داك نسي ولا حتى سيكوريتي تيجي ما لا قال لا وتي في غرك والنفس وتسلاها زود البحر أمينة لولو أسلم ينام إنا ينام البوح أسلم لولو عطرة فكرة يا جميلة أشكل يغل أربع بضع مزر أمينة أربع كل شمدروش الراوي المصابة كل يغوارة Bonsoir de Lyon, il m'a dit bonne année, pleine de santé, du bonheur, Inch'Allah, Allah. Bonne année, Inch'Allah, ديما ورانا وانا في نفس الدار في مر وين تبغى اي توبه ما يخضعك وين اي تبغى ما في اليوم ان شاء الله ان شاء الله السبع ان شاء الله نصوم شي دول ولا وين يبغى لي ثلاث ياهم اكن سمني غير كذا جا ان شاء الله هذا اللي نقم الدل والله قاضي ما بوا والو ستي اللي حضرت الدور زوين تيفو النت سدو توجور وين كيفن لا دا خطر وين كيفن الا وشرات حفظات تند وين تيفا حاشا في عقلة ما تحفظتي تند دود وينك من يكون حاد الأول تند أكاكل كانك وينك من يفن فصار كيف هذا يركب لكن قارنا كنزي تند وينك من يفن فصار كيف هذا يركب الفاتة بريديس أخاطري الأول وش راح تحفظون من وين تيفن أش راح تحفظه وليش وليش نش راح تحفظه ذي عن ساعة وينك من يفن الحوت هذا الأول الفاتة بريديس جوز طمة يا قاتل قارك الوين حاني خدمة منك ولا هي مالي بزع فكري ولدي نزع تعود على الصغار أسينا وين حاني خدمة منك سيتو خلاص ده عطاق دون الوين ده يكون يفلس جدا ولا سيتو خطر جد الجل يشلون وتفهم ده شرب حفظن ما لو تحفظ نارا حاشا في عودنا elle prépare avec le un les pieds de veau avec le un ذكر جهه أولي من الدواء بنت فاطمة ميرسي ميرسي فاطمة ميرسي بوكو دي بيل فام كابيل مايا مايا صحة مايا مايا أنج بلان بوني روزانيت عزيز لكن دابا مايا مايا ما عديه أنت تشوف مايا مايا كتشوف جميلة مقرصة دورة نوارة شوف
Allez, les gens, mettez les commentaires. Salut, Nara. Continue, Serena, là, les commentaires. Bon, bah écoute. Donc, de chez notre monde, voyez-vous là, le psoragien. Non. Attends, parce que. Elle vous plaît. Mais là, les commentaires. Allez, lis, j'aime, lis, j'aime, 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 j'aime. Vous savez quoi? Le résultat en vidéo. Ou tout à l'heure, le partage. Ou tout à l'heure, les j'aime, les commentaires. هذه صافي في الاول عليا كتصحر على الموضوع على العبدي صحر على الموضوع ان شاء الله اكون السيطه في الشهر هذاك بغا غود لايف كل كل شهر فيديو اكون جات صوب ميرسي فريده اوك الكوري نو توجور عايز توجور دو مون كارك لي حافظه في الشهر غادي دي طاطا ساطاس بعد دي طاطا ساطاس دي صافي في الاول عليا ان شاء الله ترى ندخل مع فيديو عطيت ندخل مع فيسبوك توابي فوالا ما تعرفها بوتيت راه تعرفها J'ai dit, la mère tu avec le haut. J'arrive pas, on verra. Eh, voilà. Bonne soirée. Je vous souhaite 1 million d'abonnés. Ah, ça a été Aziz, merci beaucoup. Eh, Yahnifa. Ah, je يمسن قران نو حاتن حنيفه انا شفت حي من الطغي اللي وحني كل مون داكس لهنا جواج قال لي انا مكسر هنا سواج جواج قال لي داكس لهنا جواج قال لي ما حني يعطيك الصحه بن سواري صحي يعطيك الصحه الرحمه ان شاء الله ميرسي يا زكيه نعقوب على خير راك تمشي شينا وكل داك غنتي سوزنا راه موجود كير اتون دي غوا جي با كومبري زيك نو دي غوا ضيين نو غوا ضيين لا غواضيين ايه غواضيين غواضيين وكني حافظه خيار الناس خيار الناس لا بيل غوبي واضيين ميرسي بوكو لا بيل غوبي واضيين صد دي مونطا عندي مو دابلا عندي مو دابلا الصندوق الاول دايور ساعة بليزير كولور ديكسون يعني جامي دي مو دي جامي شحال تاع تاع جو سوي فيير دو لا روب اللي اشكي تاعي عندي نعقويز قال كيف اشكي واضيين جامي دي مو دي Pour celle qui m'a dit, attends, si j'ai un message, à ce qu'on doit venir, c'est qu'un samedi, l'Ehna Bora, justement, la couturière, je vais vous la remontrer. Attends, si j'ai un appareil en veille, une trier le wax. Je vais vous la remontrer. C'est une belle robe. Hein. Vraiment une belle robe. Regardez. Voilà. ماتسان تخقا يتخاب راتبا غي حازا بيتي في توسينيس فوالا سا جو في فواغ دو دوفون فوالا الوغ اتوندي الي لي جامع داري لي كومونتيغ فوالا روكاردي دوفون فوالا فخقات فخقاتي سي سي
Voilà, tout le monde m'a demandé le modèle. Attends, le modèle. Je sais pas si je peux. Je sais pas. Attends, le modèle. Hein. Voilà. Elle est belle. Hein. Ouais, elle est belle. Ah, Slamine, tu m'as fait Aziz, dommage, ouais. Mais très belle robe, ça fait ta Farida. Mais Aziz, tu m'as fait Combien de fois? 5 fois, c'est ma Merci, Malika Hajem. Très belle avec la couleur verte. Ah, ça fait ta Fazir, tu m'as fait Zafat Aziz. Elle est verte, c'est vert, hein? Tâche le mkhant. Ouais. Ah, tâche le mkhant, khalas. C'est une verte. Ou tu fais vert ou tu fais jaune moutarde? Elle est entre jaune moutarde et vert. Voilà, c'est là, moi. Merci, Lydia Didouche. Voilà. Sahat Kaout Maziz, Inch'Allah, toujours heureux. Sahat Saïd, Saïd, Inch'Allah. Je m'aïna ta Aziz. Je le souhaite aussi, hein? Voilà, avec sa vie, hein, le chazani, il a une goulée, inchallah. Voilà. أمجحة فير أموند فوالا ميلي ميلو ميرسي فير أموند فير نار فير بيستاش بوتيتر بليتو بيستاش ماشي فير أفوكا فير بيستاش بيستاش با سي يا تا الفير أفوكا أوسي إلي با مال نو نو جو بونس كو إلي بليس أن فير بيستاش أمجحة فوالا تي بيتي دي خافون نورا إي نورا نورا دابور تاعي شنو قال إنس دو طوب إيما عزيزو إنس دو طوب إنس دو طوب جون شوف لا كولور يلو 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 جون جون يلو تنيم فيتس لونجلي جون ميرسي إنس دو طوب أتان زكية ربح تنيم فيليسيتاسيون بوغ تا في أنا نحليفة حيت زكية يعطيك الصحة اللي ميرسي بوكو ما خرجوا الصلاة زكية سولو لي خلاص الصلاة تسليمة في الناسين تسليمة في إمام إلى الناس دكتور؟ إلى الناس إلى الناس تيجي فوق الناس دكتور؟ إلى الناس كوكو إلى الناس أتمنى الناس داخل أتمنى الناس داخل إلى الناس كوكو إلى هيك صافا انت لاش انا راه فيه المخ كاين راه كاع كاين صافا انت ما تمشطها كما سير الخدمه تمشطوا واه لا يقرحي ذا كيا اسمع راه كتخدم راه كاك سي كومبليكي تري بيل روب ميرسي مايا مايا ميرسي على هذا سي جونتي اه تافي تبغى تسال شمينغو اه كي سا ماتيريال ميس تاعي انا دو اه كي زوري لا سي تاع Merci Wahiba Gassam, ça me fait plaisir. Merci Wahiba Gassam. Ça dit dans les commentaires. Allez. Il donnera son point. Allez, c'est le temps que je suis pas en train de se faire. ان شاء الله سعيده سعيده ان شاء الله وثما فوالا لي ميتخدم لي جماعه كنتاوني لي كومونتير سي فري هان بليس فو فات دي جيم بليس لي كومونتير مون ان غران بونجور دو كندا كوكو كريمه صحاب من كندا عسلامه نوال اي بضاري دو سمير نوال اه الله هي السكر دي صحيح قصك هي وادير فاش يا ما غاديش يطوح الا كان شي طوحو سمير دا كيج بيري فريت نجعقج لي جورناليست كاين سمير سمير فريت نجعقج Trop belle petite fille, merci beaucoup Farida.
قريبة تكون أصلا أنا كاتب سفلاكي ذا هنا أصلا أنا كاتب سفلاكي تتسوي أطا بيجيش بشغل أنا مش عارف هلا أصلا أنا شو بحبا مال أصلا بدا عمدي جدا بسالي بني كوم بحتي أرى أعطيه مع هنا نحرك يولا في سكين بعطو أمي بس يعدو معي مسكين يور النار هادي تبقى راه كدير في يد 500 هادو معي Bonsoir de Montpellier, Nabilou. Bonne année, Nabilou. Nabilou. Voilà, tout le reste, mais reste là, c'est la gâteau que je suis là. Parce que Paris, c'est quoi, non? Allez, bien là, tiens. Oh, c'est chaud. Ah, très forte neige. Ou à Saint-Étienne. Ah, Saint-Étienne, on s'en fout de cœur. Bonne année, bonne santé à Lydia Smiley. Alors, ça fait de l'arbre, je me vois. Non, pas ça, alors je termine Hamas. وين يبان يستخدم اي خدمه Merci de lire à chaque fois nos commentaires, ça fait énormément plaisir. Vous nous mettez du baume au cœur avec plaisir. Vos commentaires sont toujours un plaisir à lire, vraiment. À qui qu'on s'arrête qu'on ouvre. Mais tu l'as jeté à la poubelle. C'est qu'à ta la poubelle. Non, c'est. Tiens. Voilà, Hanifa, on a peur du froid. Hé, il faut que je te fasse merveille, cache-oreille. لي كاشكو نخجع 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 سي يلو بوكو C'est bleu. Bravo. Mais toi, là, tu regardes la problème. Non, tu regardes le problème. Tu as ce que tu as. C'est vrai. Voilà, alors tu vas pas faire. C'est vrai. C'est vrai, c'est vrai. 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 C'est bon, tu vois. Moi, je sais, il y a une chauffe, mais je sais pas. Tu fais quelque chose comme ça. Tu vois, ça va. Gros bisous à Nora. Ça fait un match. نورا سي ان فينومين نمرة واحد ساكي ذكر على اماج حمد ذكر على رد جود لايف جود لايف هاكي نفا ريدها اوتش هاكي نفا عزيز سي بيان J'avais des commentaires. Voilà, t'as retenu la leçon des gommes là. Il y a pas de rendez-vous de live. Oui, il s'agit là. Il n'y a pas de pouvoir, moi qui chemin. Mais j'ai dégé. Ah, tiens, j'ai pu. Ah, t'adores, hé hé. Eh, t'as pas parlé, moi. Mais qui aime, qui j'ai jamais goûté. Hein? Mais j'adore que l'or. Ah, oui. Chaque yéhoun, un qui dit directement, on n'a pas tous la même façon de le faire. Hein. Chaque yéhoun aimé. À chacun sa façon. Normalement, ma grande, c'est les carottes, c'est le patate, c'est le sauge. Là, il y a.
فتنا بنوس مرة مع زلوس وكسبا ونسعى السادة غين كيلو من دلوس حق السادة غين سحق البطاطا اشكت في غير يا ندي خفار زدتو سالي مينا مينا عزو كوكو عيلا عزو أسلم الويل Je pense que vous allez voir le résultat. Ouais. Voilà, il a pas fait bouger le poêle bien. Ah, ça fait très bien, oh, merci, c'est gentil. Ça قرب عليا اسقي بسبعة يسوف فاعل يكون ما كنت دات سعدين نورمال ما ينايا تتفاصى بك لا فامي ينايا ينايا النار نورمال ما لي فاميا لي تسميهم ان شاء الله كانتو كتسعدي غد برا غير ان شاء الله ما يبغى خويا اسعدي غد فامي فوالا ينايا النار امن سيغ يعني ديما نسين خدمة ماشي للدوز للدوز نورمال ما يفوك يناير من سي سي لا 11 لا لو 11 سي جودي وا اكزاكتومون مي جو با فير جودي دونك ديما سي ليكول هو ميو كون فاس فوندردي هان لو بروبليم يكون فير كون سا سي با غايي من سي لو ريفيون لا فاي هاد سكاني كيف كيف هما دار دار شهر فوندردي الوغ و انا فوندردي هاد نخدم سكاني هذا واش كيكون سكاني واش كيكون باسكو دير واش دير كوا تاني جا قد بينا لانه كنت صغير من ايمان مجيش يقا مخيفة الكبيرة مي بارابور كي نخدم الزيج اي فوالا مي الزيك كلش الزيك ديما سي فالوري الشغل على العيب لا عرشا نخدم توجور من سي العيب اي تنايم باش حاشي في الفيق افو و ابخي اي با فا الفيق ابخي نهار الجمعة خير ديجا نهار اسلم دعا الخير ان شاء الله سعيدة سعيدة ما عزيز بو سيما اون اور تاع نصك العاجل ميرسي بوكو عطيتكم الصحة انا سعيدة عطيتكم الصحة يا نوزنا عزيزي ولكن نخصنا راه والله العظيم ارشلابوني على دما قرا غادي تجيبو في الله يبارك ارد سيني حد يوزني كنت ضافي ستيلو يعني في الاكل كيف ندير بابا يعني غادي نشطح الله يبارك يا بابا ما تنشطح لا تمقامي ليه ما تنشطحي الصطاط سي سانتيغي دي سي ستوني سانتيغي في الكوتي عطيكم الصحة ولكن تسي تجيبو في الله يبارك اللي تعبي كاع كل نهار كنت نشم سخا من السن ولي كنت بغيت ديجا يصعبها الله يبارك
Voilà. Ben, n'hésite jamais de donner le commentaire. Voilà, vendredi 12, c'est bon. Vendredi 12, c'est bon. J'aime l'autre vie à toi. Nous sommes à sa fête à Pizzi. هكا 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 ه
هي قلت لك حنا يا سيدي اش كدير قاعد تلحق الله الله ياخذ مغار لا تسديش تخدي مغار اخ الله يا انت يا ما تنخدم راسك كتشي باه باه راه جونا ترى وحنا انا هذا ما كنا حمل غصب ما حدا دلنا أنزي كيميا الزولة سابية في شعبنا في المينة كان بوتو غير صحتي صحتي ايه بوتو غير عرب وبنا موش مدال نغرا ميرسي انا يسنا بدام دكار بس فايت فونتاني ولا ليت فونتاني إنه جاريد ما تبغى ما بغي نخدم ما بدي أدخل ما بدي ديسيبلين ما بغي ما تقبلي لنا خريب يعني هاك يوم يعني جوزة نسيب يا بنت يعني هاك أدوري كله بوكي ميت أنا فعلا كموشي أبغى تميزها أتشيش وتاوي أو خامسين أتاوي شكرا سالزم اصلا مين مصامرة بوناني بون صوت دعزين اصلا مين مصامرة بوناني لا يغضر اصبت انجاز الزهرات لا الزولة خاسير بهرات الزهرات تجي اتجي الزولة خاسير اصلا الحرام انا افتعت الزهر ان شاء الله انا وش تذكروا انا اصا بس تجي تذكروا انا كيف يدوب ما تجي يا حجاره انا طمرا طمرا بكره وعن ادري شو هذا اللي كم انت يا بيان اورغانيزي فريمون ان شاء الله هاد الصوره على راسنا ان شاء الله
Ça commet plus de gaz. Alors, ça, Yasmine, Jérôme, on aimerait bien te voir tous les jours à une maison. Ashkikum, Wahid, sans oublier bien sûr Naïma, Esmeral, Bas, Quatarazis. Pas hâte les mauvais. Inch'Allah, Ah ouais, Esmeral, c'est-à-dire, parce que déjà, regardez, ça descend. À nous connaître, c'est-à-dire que là, ça va bugger. انا نفضل تقرا اللايف زين والله اتنجد يؤدي بيان كوم الفو باش يكني ادي يفسي باش هذه دبالي ما يخدم كان كيسكت والله راك كوي دي فوم حرام شكو عنه شكي حمل الصبر وما قرا ماشي حمل راك كان ساكت الشباك ازكنا اسقط طلع كوس طلع لا توصيصا لا توصيص جامي ذا بينك هاد الساعه لا دوغارو أذكر مرسي عبد المطاق لمطاق حمل على مطاق دير أذكر مرسي طاح لمطاق دا كان كوتيرا هذي الدمغي مالي يعني لقية أنا رسمة ويتو ويتو ويشارة كنية رسمة غادي بزنم تشغل تصيطون أذكر دمغي مالي لمطاق دا ستة مي لا تصيطس جاني ستة ستة لا صوص تكاشي وي مي لا صوص باقي خطر بس لا صوص تكاشي وي سركة مرسي وحدس واصوص كاشي وين راه نسير دار بسرخان افاد كنت واحد الزر مي فات واحد الزر في الدعي وزع هذا متابع اذا كسالاتو سيهم مي اكرو على الناس سالاتو في الفلابير قد ما كان اكرو على الناس مش غير بكالي في السماء ظن ما عطوش غادي سنير لنا كده نيم كيني فا سنيو لا فيديو اه تشوفا سنيو لا فيديو وي On va lire le commentaire à Onissa. Bonsoir de Marseille. Je profite l'occasion de dire à Hanifa toutes mes félicitations pour le mariage de Ibtissem et Mohun. Je leur souhaite beaucoup de bonheur dans leur vie, Inch'Allah. Inch'Allah, c'est un peu comme ça. Je suis très fière de Alicia. J'étais à côté de vous. Merci à Hakima. Merci beaucoup à Taziz. A tes consacres. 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 Attendez, on va mettre une vidéo. On va poster une vidéo. Ismail Hajj. Ismail Hajj. Ismail Hajj. J'ai jamais goûté. Écoute-le. Voilà. C'était Zmati Ben Sinwen, RSK Inch'Allah, ajoute la vidéo, partagez la vidéo, voilà, les commentaires, Iba Hanen, M. Kounouir, Atikon Saha, gros bisous. Voilà.